Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ ca lat inɛnɛ kumɛ Greater Upper Nile State, cikɛ mun ɛn ci naath ro̱diɛn näk thi̱n, ci kɛn ɛ ka̱n. Cu mɛn mi ci kuäär Kiir, cɛ ruac ɛmɔ, cɛ jɛ kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ, ba mun ɛmɔ ba jɛ kulɛ nyɔk ɛ thomni kɛn itin kɔn tin ci ko̱r ɛmɔ, ci kɛn ɛ tɛr. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ŋot ka̱n kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, ko nhɔk kɔn ɣöö dee lääri, dee kɛn ɛ wä rɛy jam kiɛ dee ka liŋ kɛ, nɛy tin kɔn ti liŋ kɛ thok nɛɛni ti nath. Ɛn lɛr ɛmɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ mɛn kɛp, Upper Nile State. Ɛn kumɛ mɛn daan ɛn kɛp Upper Nile State. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö bɛ mun ɛn ci naath ro̱diɛn näk kɛ kui̱dɛ, kä Kilo Ashera mɛn te kam Maban kɛnɛ Melut, County bɛ jɛ ka̱n kä naath tin tɛr kɛ mun ɛmɔ. Cu mɛn mi ci kuäär ruac ɛmɔ thuk kam nɛɛni tin, ci ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ tɛr. Ci kuäär ni Odhok Oyay, Governor Upper Nile State, cɛ naath jak ti bi wä ruac, kɛ nɛy tin te kamdiɛn kɛ riɛk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, ca nɛy tin te kä Malut County ca kɛ jiök ɛn ɣöö ta̱yɛ kä Kilo 20, ala wec dan bik thi̱n, kä ca nɛy tin te kä Maban jiök ɛn ɣöö ta̱yɛ wecdun kä Jamam, kä ca ji̱ Loŋ Cuk ca kɛ jiök ɛn ɣöö ta̱yɛ wecdun kä Belguk, cu mɛni mi ci kuäär riɛk ɛmɔ thuk. Ɛn ruacdan ca lat ɣöö dee nath in kɔn, tin tekɛ gak kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruëëc näk kɛ gua̱a̱th ëëdan thi̱n kɛ jɛn kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ci kuäär ni Odhok ɛ lat ɛn ɣöö ruac ɛmɛ ram mi wä jɛ wä bɛl, ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t in kɔn tin yan, kɛ muɔ̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ci naath ci kɛn dee nyieny. Ca lat ɛn ɣöö ɛn rɛy wec ɛmɔ kɛ ruɔ̱n 2017 ci naath kɔn nyieny thi̱n kä cu naath li̱w thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ ci ruac ɛmɛ cɛ ben kä ɣöö thilɛ ram mi bi mun ɛmɔ bi jɛ yiɛth naath diaal in kɔn tin tɛr kɛ mun ɛmɔ cakɛ go̱r ɛn ɣöö ba kɛ nɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ, ci kumɛ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ba mun ɛmɔ ba jɛ thöp ɛn mi, ca kamdiɛn ca jɛ kɔn lat kiɛ ca ŋa̱c ɣöö, cɛ thil ko̱r kiɛ cɛ thil tɛr mi bi lɛ tuɔɔk thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö thilɛ ram bi te thi̱n mi wee te ram mi wee yiëë thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t, kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ Upper Nile ɛn ruackɛ ɛ Odhok. Odhok ɛ jɛn kuäärdan ɛn di̱t ni jɛn kiɛ governor duŋ Greater Upper Nile, mɛn yiɛn rɛy wecin wi̱ni. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee ben, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn wä rɛy jam kɛ thok nɛɛni ti nath bia tekɛ mal.